karumar benglong pini lamajan ke alo nona kimi alun konar jan hanjir production men ke bonda pan alun konar jan itum prabjin ben alo inda prangpo arung ko jan men kiralo jirpi marli totong te pini labang sulung kajan ko masi chapajan dingma itum labang so lamajan nang ton lai lonang totong te a video start lonang labang sulung kajan lo kise thangklong mate aji ke men nai na actress to man itum chapajan te long po alung to men malin tisupi malin ing tipi rubjili lek tipi lapen hun mili teron pi alang tumpan ilitum labang sulung kajan lo alun chapajan ilitum te long po jirpi marli labang sulung kajan aphan chirap tutun atung pe like henlo ki kan ketan dun mate choreographer abang phi men ke hanri rong pipi lapen mohor knep dun mate cinematographer abang phu men ke basista hanse lapen labang sulung kajan long alun sipi amen ke rubina kropi lapen dore po filong complete produce dun abang phu men ke lunsing teron jirpi marli labang sulung kajan itum prapsin pen hanjir production long itum langlong inta prang po youtube ache tailong asil itum full ulun kajan itum chonghong ding anang kolong lo ingephan na tum anivang tum kar biang long pan kise thangklong a video mate actor actress a video lang verite na tum hen section option sarkar pinon pini lamajan lansi kang ton lo kur wangthu